Был минең хикәйәләр йыйынтығы. Нигеҙҙә һайланма хикәйәләр. Мин ошо йәшкә еткәнсе байтаҡ хикәйә яҙғанмын. Бына быйыл ошо хикәйәләрҙе һайлап, үҙемдең күңелгә яҡын 17 бөртөк кенә бында хикәйәләр китабы сығарырға ниәт иттем. Миңә ҡалһа, яҙыусының, һәр яҙыусының ижады хикәйәләрҙән башлана, шулай булырға тейеш. Сөнки хикәйә ул шундай ҡатмарлы, яҙыусыны яҙыусы итә торған жанр, аны өйрәнергә һәм, миңә ҡалһа, киләһе ҙурыраҡ жанрларға күсеү өсөн, әйтәйек, повесть, романдарға күсеү өсөн мотлаҡ хикәйә яҙырға кәрәк тип уйлайым. Быны һүҙ ыңғайына. Ләкин бына ошо китапты ҡулыма алғас, ҡыуанысымдың сиге булманы, сөнки һәр бер хикәйә үҙемә ҡалһа яҡын булһа, ләкин бына ошо йыйынтыҡҡа ингән хикәйәләр миңә бигерәк тә яҡын, ҡәҙерле һәм минең күпмелер дәрәжәлә ижадымды тулыһынса сағылдыра тип уйлайым.